Halo teman-teman, hari ini kita berada di New Town. Lihat begitu sibuk hari ini. Hari ini kita di depan sana ada kafe yang namanya Baobab Cafe. Kita mau breakfast dan lunch di sana, brunch, karena ini sudah jam 12. Ayo kita intip bagaimana suasananya di dalam. Come on. Halo, can I order now? Yeah. Don't put me on the phone. They're gonna give us a bed. Oh yeah. Yeah, can I have one is egg baobab with the halloumi? Yeah, and then breakfast burrito. Yes. And then one mochaccino. Mocha. Yeah. And then one flat white. And then one apa kemarin? Ice latte? Nice try. How much do you get? Flat white for me. Thank you. Okay. Such a good thing. Thank you so much. Jadi ini egg baobab dengan halloumi cheese. Halloumi cheese ini biasanya juga digunakan makanan-makanan dari Greek. Kemudian dia order burrito. What kind of burrito did you order? Breakfast burrito. Breakfast burrito. It's like vegetarian. No. Bunda cuma menikmati kopi. Saya punya juga itu hari, jadi that's why I'm there for one more day. Nice. How tasty is it? Beautiful. Ini coba di dalamnya. Oh. Guacamole, sour cream. Ada buku moli, jadi ini buku moli ini dari avocado. Jadi Mexican style. Burrito itu Mexican style. Oke teman-teman, jadi
alhamdulillah kita sudah berada di Bangga. Makanannya sudah siap, bisa kita makan. Sebelum kita makan, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Western style itu garpu di kiri, kemudian pisaunya di kanan. Tapi karena kita cari sunnahnya, jadi garpunya di kanan, kemudian pisaunya di kiri. Jadi dia pakai Hollandaise sauce. Jadi Hollandaise sauce ini memang enak. Nah, mereka buat itu dari whole egg dan dia gunakan mobilnya free range egg. Jadi memang terasa. Sudah teman.
Coba kita kasih pepper ya, kita tambahin pepper di atasnya. Tadi itu memang sengaja kita mau rasakan gimana rasanya dan memang dahsyat ini. Kita harus terima kasih kepada chefnya yang sudah masak ini dengan perfect. Potong telurnya. Jadi Hollandaise yang dibuat ini dia punya warnanya agak light ya, jadi dia lebih apa namanya, lebih agak-agak kuning ke putih-putihan. Selainnya membuat Hollandaise juga itu bisa juga dicampur dengan cayenne pepper. Cayenne pepper itu bisa membuat warnanya itu akan lebih agak merah. Nah, biasanya itu dilakukan di restoran-restoran yang kelas seperti Meksikan. Jadi orang sudah tahu bahwa ini untuk apa? Orang-orang yang suka pedas. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nikmat sekali teman-teman, Masya Allah, ini luar biasa. Jadi karena ini sudah jam 12 lebih, jadi kita sebut ini, menu ini sebenarnya untuk breakfast ya biasanya, tapi karena ini sudah tengah hari ya, makanya disebut brunch. Karena tempat ini dia service brunch all day.
Put some water for me. I Mana rambutnya di iron? hello. Hello, we just want to say compliment to the chef. Very nice. Yeah. This is our first time to be here. Yeah. It's for my YouTube channel. So we try to traveling from one country to another country. Baik. Assalamualaikum teman-teman. Ternyata jadi kita sudah tadi sampaikan ke waitressnya komplimen kepada chefnya. Enak sekali teman-teman. Ternyata chefnya itu orang Indonesia. Jadi di samping saya ini sudah berada Mas Rendra. Beliau yang look after restoran ini sudah berapa tahun? Sudah setahun lebih. Dan luar biasa. Jadi Hollandai segala macam perfect. Haluminya, kemudian burritonya. Ini luar biasa teman. Jadi bila Anda ingin merasakan breakfast atau brunch, silakan datang ke Newtown Wellington Baobab Cafe. Ya. Demikian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.